Wala yung ano, no? Oh? Yung. Oh, dalawa pa, boy, ah. Oh. Oh, shoot the ball, shoot. Shoot na, boy. Okay, sabi na. Oh, pakita mo kay tita doon. Harap ka doon. Oh, shoot na, boy, ah. Oh. Gagalit ka sa bola, oh. Hindi, Joseph, pwede pag yan dito. Ano ito? Ayoko, kadigas. Shoot mo, dali. Bibidyo ko na tita, oh. Sige na, boy, shoot na, shoot. Shoot. Shoot na, shoot. Oh. Oh, parami ang mag-shoot. Oh, dito sa malayo, 3 points. Shoot, baby, shoot. Dito. Bebe. Shoot, baby. Oh, galing ah. Paikot mo yung bola. Harap ka kay tita. Oh, paikot bola, paikot. Ikot. Ganun, no? Ikot. Yay! Oh, dali, oh. Ikot bola, ikot. Oh, ikot ball. Sige na, boy. Bola, harap ka doon kay tita. Ikot ball. Ikot. Oh, ito pa. Kasi, oh. Dang. Tak. Dakdak. Ano yun, boy? Ano yun? Dirty yan, boy. Ito na yung ball mo, oh. Yan, oh. Oh. Tatapon. Oh, saan mo tatapon yan, boy? Doon sa gilid. Doon sa gilid. Tapon. Wala na. Ganunin mo na yung kamay mo. Ah, agad lagi mo na. Dali na. Oh, hinahanap. Oh. Sandali, hinahanap daw niya. Nawawala. Magic. Then, nakakita siya ng langgam. Oh, ayaw. Ano yan, boy? Kagat labi muna tayo. Oh, kagatlabi. Sige na, boy. Sige na. Shoot! Oh. Oh, isa na. Oh, paikot mo yung bola. Ikot. Oh, ikot ball. Ikot ball. Ikot. Ikot mo yung bola, ah. Ikot mo. Ito. Hindi ka marunong. Ako marunong, oh. Oo. Oh, ikaw. Ikaw nga, boy. Ikaw nga. Puro na lang Shoot. Oh, ikot ball. Shoot. Ayan. Galing ah. Oh, dakdak. Oh, siya daw. Ano, boy? Ah, pakarami. Wala na siyang bola. Oh. Depensa. Oh, depensa. Ha? Wag na. Oh. Oh, ngiti. Beautiful eyes. Oh, kagatlabi. Oh, yan. Oh, kagatlabi. Sige na, boy. Yan, huli mo. Yay! Shoot! Halika dito, halika.